kami bangamna hini te pungjaran jotana lamsa golai bahani hai viewers rok yang kamai tongbaika dakti laibo kengli tei amsike pungjaran tubla thai tongman bagi tini belai ke kam khainani bo kosto tongnai hini tei kam khaina bo tongo tini tei tamolo khlai ke sabai sinai sabai gani viewers rok kam khaioi bo tongi maya tei kam toma khlainai chana nango satungbo belai birat ke tungplajak tini hasteo tei haikeno soya kari nai laibo tei ani viewers rok dakti lamsago je khajari chanai rok dakti khajari rok hanai sab chana baidi no barbo phaiya tei among tongkha tungflamani tei no baro beng kamai tongbaikha viewers rok sar baigadi Hello viewers, final hai. Nogo thangpinai tabuk tejatana no laibo. Soya phagnai tongmon bagi belai na hambai. Tei pungjarani pungkam jotana no laibo tirik ke lamsago. Tei ang nogo tongpika tei nogo thangsinai hini selak ketati gini. Tungma bo belai market tungjak gini. Namun kau itu malah di WhatsApp, nongna hamzak muka pulang pungjarani. Pungjarani pungkahan guys, nongna hina halam segulai bo soya kari nai tongma. Dakti lamsugulai bo hake sal brum nongni hamzak ma tei kiringi tongman bagani viewers nongna hani hai lamsugu dakti laibo kirnera tei ani viewers nongna tei like share comment subscribe khaina ta pobai jotana no tei dakti narugai kaina kiringna bagi like haipika pungjarani pungkaham lamsugu tei ang tabuk nogo thangui tongo naralugui mankha ta bazar thangnai bazar thangui restaurant mai bisa nainani khai tongo nango asomya video khai phuno mangla karan ang chalo tongkhai romna tongla mobile bagi sabo thangui tongo nainai di asike tongpai tongo hasteo tini bo market tongplajak tei hakayo 10 tan dige te tongplina tongnai tini askani borok bo belai tongo sini bo kasto ini bo amsu kosto bahai kaslainai tei belai ke tongplai khajuka nainai di kotoke asili toke panyar ke abdo tong sabaji comment khai baji jotono mane ang toke sapai comment khai baji ke ba panyar mo sungsa ya toke panyar ke ang be contact haji
mampir ke langsung itu ayo kemudian ini guys viewers subscriber motamoni kemudian sahabat jadi ini kemudian sama ya saya nak punya begitu tuh hello viewers betul kami hasilkan ketemu hello guys ini something Bagus makan guys, angkat itu. Still 1 second. Kerak naik kerak. Lawak hilangkan kamu. Hello guys, kamu kelihatan mana?
Untuk gerak jadi nak ikut itu. Ambil serat. Dia mau kosong banget sih. Ini kong berdeket berdua saya main saya tuh kelayu nih. Mau perusahaan uri rifanyo.